Шупашкарти «Спартак» стадионта ӗҫпе хӳтӗлеве мӗнле шайра хатӗррине кӑтартакансем час-часах курма пулать. Паян та кунта норматив тултарас текенсем пухӑнчӗҫ. Тӗрлӗ тӑрӑшшӗне парӑнтармалла, йӗтре выртмалла, пӗр дистанциех малалла тата каялла кайса чупмалла. Шӑпах ҫаксене кам лайӑхрах пурнӑҫланине палӑртрӗҫ кунта. Чӑвашпотребсоюз ӗҫченӗсем, тӗп хулари шкулсенче вӗренекенсем тата ыттисем те ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррисен ылтӑн паллине илес тесе тӑрӑшаҫҫӗ паян. 37-мӗш шкулта пӗлӳ илекенсем те кунта ҫулсерен хутшӑнаҫҫӗ. Норматив пама киличчен иккӗмӗш килте самай тар кӑлараҫҫӗ. Ачасене чи малтан чуптаратпӑр. Вара вӗсен результачӗсене пӑхатпӑр. Результат нормативсене ҫитереймест пулсассӑн ачапа ҫав ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Уроксем хыҫҫӑн юлса вӗсем ытларах чупаҫҫӗ, мечӗк переҫҫӗ, граната переҫҫӗ, сикеҫҫӗ. Вот ҫав ҫитменлӗхсене ҫӗнтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ку шкула ҫӳрекенсем 2015-мӗш ҫултан ГТО нормативне пама пуҫланӑ. Ҫулсерен 35-40 ача ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине палӑртать. Анчах пӗрех унӑн пӗлтерӗшне ӑнланманнисем, ҫак нормативсене мӗншӗн памалли пирки пӗлменнисем пуррине палӑртать физкультура вӗрентекенӗ. Хӑшӗ-пӗрисем пӗлмеҫҫӗ норматив ГТО пуррине, мӗн тума кирлине пӗлмеҫҫӗ вӗсем. Вара эпир вӗсене аслӑрах классемпе явӑҫтарса классем тӑрӑх ҫӳресе ирттеретпӗр калаҫусем, норматив ГТО мӗн тума кирлӗ, шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ӑҫта кирлӗ вӑл норматив ГТО, мӗн парать вӑл, мӗнле ҫӑмӑллӑхсем парать, вӗренме кӗнӗ ҫӗрте вӑл ҫӑмӑллӑхсем парать, хӑш-пӗр пӗлӳ заведенийӗсенче вот ҫавӑн пек калаҫусем ирттеретпӗр. 37-мӗш шкултан паян тӳрех вуннӑн килнӗ. Николай Николаев ку ачасем стадиона тӗллевлӗнех ҫитнине палӑртрӗ. Вӗсем пурте ҫар енӗпе малалла вӗренме каясшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.